isabali pa nga damag apo ni Senator Win Gatchalian saan na palubusan dagiti agkakangina a farm to market roads. Mag-national news muna tayo with Idol Lawrence pa rin. Kaya nga na nakamat a report. IFM News. IFM News. IFM News. National. At Committee on Finance nga daduluan ni Senator Win Gatchalian ket imbaga na nakaroti pa nakaluksaw na kalpasan na naamuan na nga dagiti overpriced a farm to market roads when FMRs dagiti na sa oan nakangingin nga FMRs ket agatan tida sursurok 10 billion pesos kay nakaprograma babaen di 2023 ken 2024 national budget ti questionable apan nagpresyo da kadagiti kalsada manipod kadagiti taltalon nga agturong kadagiti tiandaan ket naamuan kabayatan na may sayangkat ti hearing ti committee ti nailongalong 176.7 billion na budget sa Department of Agriculture idi Miyerkules. Segun kan Senator Win ket saan na palubusan ang maramid manen ti kastoy ang nakangingin na panagpresyo kadagiti programa ken proyekto into no 2026. Para iti IFM News, Idol Lawrence Martinez, Tatak, Aremen.